Bibidyoan ko kayo. Lahat kayo, bilis. Una si Papa, si Yvonne, tapos si Ken, si Jacob. Bilis na. Ikaw muli, dahil ikaw sasaluhin eh. Jacob, hindi na tayo babalik dito. Ken. Punta na doon isa. Uuwi na tayo. Sasaluhin ka nga ni Papa, si Papa nga muna eh. Kasi Tita Yvonne, Kuya Ken, ikaw huli. Ay nako, si Jacob Killjoy. Si Jacob naman. Ay, si ate, Tita Pao. Last day nyo na to eh. Si Jacob naman. Ganon. Ganon dapat. Ayan, nagkwikwintas-pintas pa kasi. Yung kwintas mo, kay Ibon, pintas mo. Kwintas. Ayun, sige. Si Jacob ayaw eh, Killjoy eh. Nakatakot ko ya. Oh, Yung katawan mo eh. kahapon yung mama, yung tatay eh. Tumatalsik pa yung tubig hanggang doon, no? Ang laki-laking mama. Nakatakot. Ayaw mo na kami. Ewan ko.